Bohado asa di bagasan pardalanan ning odutta hamu kamang hamok kenang. Tarida nian marhite-hite nasai tapahobbar ngodutta tulomoni rohani tuhatai. Molo na parpurio tak kubo to ala sa taun lubi do piba di tarutungon waing. Bohado tahe bui do taida manang nadia di masyarakat marhite-hite aka aktivitas kegiatan pabahena pangalaho nabui manegai nabui melukai keadaan rumah tangga huria do masyarakat ujui dak botong nasahat tu tarutungon gudak kiat do sasitong na perilaku ni masyarakat ta nabui manegai perngoluan ni keluarga nang huria ke ditiki masa ni togelina jodoh adong dope tenuaing amang adong dope masih gabi yang gosong nido di debe nganan ala ni togelon bagodak kiat do persoalan di jago deba di hati-hai ro marminggu datung na betul-betul makka mulatehon pakkokopon itu hatai song na tabigi di turpon adong gon na khusus ro marminggu lau mamereng nomor nyede so nagudang ang kedua bah aku di alam dorao ni namuse hulani dulon natong lauro tu gereja sai torusmon idahi tama didia pe masa perjudion manang bentuk apapun itu akan selalu membawa derita terhadap kehidupan keluarga terhadap kehidupan masyarakat sahak matuson hamuak kamang hamuak kainang bohado hita molo naung di taot tu hatai na bernit humok kopita udang adong nang gosada pesiak kita nian mabay na bernit penderitaan hamagoan di tonga-tonga ni perdalanan ni keluarga tabi masyarakat tabi sahak matusi naing tarida marhite-hite nata argahon pakokok ni tu hatai